Ҫумӑр ҫуни вӑхӑтлӑха ӗҫе чарса лартрӗ. Апла пулин те хуҫалӑхсенче хӗвеллӗ кунӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑра 195 пин ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акнӑ. Виҫӗ районта ӗҫсене вӗҫленӗ. Планпа палӑртнин 86 процентне акнӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Канаш, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче ака пӑтти ҫинӗ. Патӑрьелсем, Елчӗксем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, ку тӑрӑхсенче акмалли лаптӑксем те ыттисенчен пысӑкрах. Ҫав вӑхӑтрах Куславккасем, Хӗрлӗ Чутайсем, Сӗнтӗрвӑррисем, Шупашкарсем планпа палӑртнин 70 процентне те пурнӑҫламан-ха. Хуҫалӑхсенче ытларах тулӑ акаҫҫӗ. Хальлӗхе вӑл 87 пин ытла гектар ҫинче вӑй илет. Ҫуркунне нумай ӗҫе пӗр вӑхӑтра тумалла. Халӗ ҫӗрулми лартмалли тапхӑр. Мӑн ватӑ тӑрӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑрпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Хальлӗхе вӑл 1434 гектар ҫинче ҫитӗнме тытӑннӑ. Кунта Патӑрьелсен тӳпи пысӑк. Вӗсем 420 гектара ӗҫе кӗртнӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне 121 гектар ҫинче ҫеҫ ҫӗрулми лартнӑ. Чӑваш Енри ултӑ тӑрӑхра симӗс ылтӑнпа ӗҫлеҫҫӗ. Хальлӗхе 122 гектар ҫинче хӑмлан тӗп тымарӗсене каснӑ. Етӗрне, Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Вӑрмар, Вӑрнар тӑрӑхӗсенче 65 гектар ҫинче хӑмла ҫакнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.